Chers compatriotes, wonɓe landaarude ko atti kon, ko torondirɗen, kala naatuɗo e vidéo on, ko yo partage u. Haray ɓawto ɗum, en yaltay taw e piiji fewndiiɗi ɗin ka saare men Conakry. Weltanoɗen 61 partis politiques boykotuɓe ɓen Doumbouya, ɗum ko hanki ka Assises nationales. Kanko Doumbouya, o ari himo wuli, o hooti himo moni. Donc, ɗin piiji ɗon fow weltanoɗen communication on, stratégie on, ko tawata yewtere men nden nden no hewtude ka saare Conakry, waɗa nafoore, tawata kadi jamaa on no heɗitii en muraadu moƴƴuru, ley ko yewteten kon e ko anndintinten kon, e stratégie mo déposuɗen on sur la table. Hanki anndirton Assises nationales on boykotike, hannde ñallal ngal on yaali fii Assises nationales e nder capitale ngal ni l'intérieur du pays. Parce que ɗon anndi mbayata haɓɓaaki, si bunɗo wii daway ko ɗo mo o naniri. Hara musiɓɓe, e ŋattoray fii yete nanata holle yiyata kara hansi yulta. E aduna mo wonɗen on, ko toti tun mari hoccoɗa, cikkoɗa, pattoɗa. Ko ati kon, nous sommes hommes qui donnent des infos, tawata kadi passeji ɗin kay si yiltitaama, buy wiyay Payku Saare haaluno ɗum ñande goo. No mi anndintinirta non, jama on souvent ka privé, mi wi'i sa naɓi huɗaaɗo Makka o hajjata, ko tiiragol foto o watta, ko siga ɗi piiji. Haray ɗen ardude e toɓɓe tawayɗe Fulɓe Fuuta ɓen souvent ko e yimɓe muuminiinaaɓe tawɓe kala ko waɗa yejjitete. Kono mo kala e kala mum e giɗo mum. Hannde kadi si en yadday en faamondiray. Haray musiɓɓe wonɓe landarde, mi salmina Hajja Binta Ba, aduna ko sabu. Payku Saare wonde so yi piiji goo, o taway ka Facebook ɗo mo kala yer mum no woodi. Sabuna ici là, on n'insulte pas les mamans. Ici là, on n'insulte pas les papas de quelqu'un. Ici là, on s'affronte pas. Ici là, je te donne, tu vas doser. Ça, c'est Payku Saare. Ah, ɗo enen en yennata nene goɗɗo. En atakata goɗɗo, enen ko right, c'est-à-dire ko ɓe innata kon all right. Ko laaɓi, jilla, ko ɗum waɗi, c'est différent. Haray ɗo enen e yennindirta, enen e ngaray peeñanen on tigi vrai vrai. Anndintinnen mo ko feƴƴi kon e ko fewndi kon. Sabuna ko senndindiri feetuɗo e mo feeta, ko tuma haaju nanga. Haray musiɓɓe wonɓe landarude titre on juuta, ko mi wi'i tun manipulation ji ɗin, hiɗen anndi fii majji. Hono non woni ɗum, en attoray Fatou Ñeeloy, sabuna hannde o faalaama manipulude hay influenceur ɓe goo, blogueur ɓe goo, taway ɓe, voilà, c'est ça motif. Parce que menen ɗo na humoriste won ɗo. Menen ɗo na théorie, men ɗo ko terre à terre, quoi, you know. Donc, dans ce sens, ɗo anndi ko ɗo mi yuroto Ada Affairage. Mi anndaa mo anndaa lan. Ko vidéo makko mi yi'i. Kono anndi neɗɗo, so o waɗi huunde, ɓe wi'a na ñande sadaka itta, o jaaboto. Dans ce sens, kanko Fatou Ñeeloy, o yennuno Ada Affairage, o wi'i on ko miniki, ko sooki, on ko escroc, on ko nii, on ko nii, on ko nii, on ko nii. Ok? Ɗum ɗon feƴƴi. E hannde non ka fewndi-ɗen ɗo, ko honno Fatou Ñeeloy waawata lanndorde famille Cellou Dalein pardon, o ronka lanndaade Cellou Dalein mo o yenni on? Ko sabu honɗum o yenniri mawɓe Cellou Dalein ɓen? Ko sabu Cellou Dalein. Cellou Dalein maayaali. Cellou Dalein no wuuri. Et puis, c'est pas sincère. Et puis elle demande pardon en arrogance, quoi. Aray lantori yo jeetana famille Cellou Dalein. Mi haalane no goy. Vidéo on kay no existe, mi partage mo. Min no maa ko ɓooyɗaa haylaade ka aduna. Hay yawɗaa Amérique, jooɗiɗaa. Marsata, sabuna ɗa tooñi sikkuɗaa a dogi laawiɗaa. Hiɗa laawoo jamaa on, kono a laawotaako muyɗe Alla ɗen. Si Alla nangii ma a yaata, si Alla nangii goɗɗo. Ko ɗum ɓe innata, si mayde nden nangii ma, a dampitataa sakko wi'a a dampa e jooɗiiɓe ɗon. Nde mayde nden no nange, ko koyɗe nden taw nde haɓɓata haa yoora, hara memminotaako. Donc, dans ce sens, haalindiranen goonga. O ino tawa kanko alaa mo lanndoo pardon. Ɓe wi'i, mo nananaali neene mum nananay kawte ɗen. A winaa si neene ma nani a jaɓata, si neene ma wowli a nanata. Ena neene ma no yani e moto. Min ni, kala ino ɗo e mi arrêtu mi, c'est-à-dire, O anno woodi yimɓe Allah tagi ɓe naafigi alfaasiki, ɓe yiɗaa goonga. Yeah, on yiɗaa goonga. Goonga, on yiɗaa ɗum. Min non ɗoo. Awo ɓe signalude vidéo o nani. Là, il y a 2000 personnes, je demande nombre de partage et like. Min ɗoo way lan signalude vidéo. Awa onon ɗon mari technicien ɓe fooruɓe de. Iɗon mari technicien ɓe fooruɓe. Est-ce que ɗon anndi lan taw moƴƴa? Mi anndaa si ɗon humpiti ko mbo woni Paykun Saare. D'abord, je demande 1000 partages pour sécuriser cette vidéo, s'il vous plaît. Avant qu'on bouge. Awa ko ɗon o welata lan, parce que min, mo inni ko min interrompata, on tigi waaloto maaya. Acca no haɗɗa. Min vidéo an kupetaake de. Min ko mi woni mo vidéo mum kupetaake. Paykun Saare. Ko ɗo woni neɗɗo on. Awa on janngaali taw ko waawoton signalugol vidéo an. Parce que den, min ko ɗo. Ñande goo mi jooɗino Conakry ka plateforme, min ni on CIFD ko fenaande. Hannde wonnooɓe wowlude fii CIFD fof, on yii ko ɓe woni kon gerde ka. Na yeeso mo woni feƴƴude. Min mi accaaka yo goɗɗo kellanan e hoore fenaande. Ko ɗum aroyɓe ɓaawo am buy waɗa birdi birdi mpaaka. Ça va pas arrêter parce qu'ils vont attaquer. Tant que vous ne mettez pas 1000 partages dans ces vidéos-là, vous allez pas suivre, ils vont essayer d'attaquer la vidéo. Parce que den, je demande nombre de likes. Min piiji an ɗin, c'est de la originalité. Awa, on faamaali. Awa hannde kiikiiɗe non, mi ari frappugol kadi. Très fort. Là, ça dépend de vous, vous qui me réclame là. Ça dépend de vous, hein. Ça dépend de vous ce soir. Ça dépend de vous ce soir. Si vous allez partager, liker pour voir la suite. To jooɗike non, haa gaño sikki waaway, hara lan heɗiti on. Là, je vous attends. Là, je vous attends. Là, je vous attends, manifestez-vous. Tapez les cœurs, bombardez, montrez les cœurs, hein. Moi, je suis un roi, un king, hein. Voilà. Donc, je demande d'abord 1000 partages avant que je bouge ici. Ça, c'est d'abord, c'est la différence. Ça, nano attaque, on a 1000 personnes partagent. Là, 1000 partages d'abord. E yo, wona e mi wolo. Awa, ɗon feeti. Accanee men. Accee tun men haala ko men yi'i kon. Nani? Accee men haala ko men yi'i kon. Haadi Kubiya. Ɓiɗɗo gorko, anaa leggal lesa wi'a Haadi Kubiya. Si min ni Haadi Kubiya, buy lannditoo ko hombo. Giɗo gooto no gayna, ɓe wi'i, ñaaki gooti no ɓuri saaku cooƴi. Awa ko non yaaretee, so yaada e faamondiray. Haray ko ɗum ɗoo si timmi tun min mi yahi koy, haray ɗon mi anndi ko, haray wawɓe ɓen arata. Annda taw ko jelo. Parce que se yaada, ndaari ɓe hay mi naataali. Mi haalaali goonga kan. Min goonga kan ko ɗum Alla addirimmi ko aduna ɗo, udditanimmi ko hunduko am. Haalugol goonga. Yes. Mi haalay ko mi yi'i kon. Y a 2151. Ay jooni ɓe anndi ɓe watta attaquude ko tête je moniiɗe ɓe woni tegude. Je demande d'abord 1000 partages. Dans ces 1000 là, il y aura des personnes aussi qui vont bombarder. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗoo. Nokku kala ka ndaarirton lan e ka jooɗorɗon, Paykun Saare no hiwroo on, lanndoo si ɗon e jam. Sago Alla, sago mooɗon, wo hiiru a weeri. Ay non ɓe faalaaka mi weera, awa accee mi hiira. Haray non musiɓɓe, he? Hannde non hannde, hannde, he? Hannde men, hannde ɓe annday lan non hannde kadi. Hannde non kadi ɓe anndata façon goo, Paykun Saare mo ñiire nden. Awa, merci beaucoup, toute personne qui met le cœur. Kala ndaaruɗo lan, tawi yiɗaa lan, partageantaa lan, haray lan tori ma ya mooɓu cliquer kalak ma on yaha. Si naa ɗoo sa ndaari lan haray pati ma ko ñanne, hein. C'est clair. Toute une personne qui me regarde, tu sais que tu m'aimes pas. Tu me regardes pour me regarder seulement. Ici là, on n'insulte pas les mamans des gens. Ici là, on fait pas l'affrontement avec les mains. Ici là, on classe pas les gens. Ici là, on dénonce et puis on avance. C'est ça de, si tu sais que tu n'es pas pour, si tu sais que tu veux pas entendre ça dans tes oreilles, franchement, je suis pas contre toi, tu peux t'en aller. Understand me? Tawi non kadi ɗa faala yangude hoore ma. Jooɗoɗaa. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗoo. O ko seerirte ko fii yo hiɓɓo ka. Haray ko non sen yadda en faamondiray. Paykun Saare, o himo mari ɗoo 617 partage, min ni 1000. Ndaare ɗo wo 2000 et quelques personnes no ndaarude lan. 1000 on timmay ɗo si mi ñoƴƴa bouton kummay. Ko lutti kon ko bonus. Wo 2300. Terte on birdi birdi ɗo. Gañaneni ɗi marsata. Aray lan salmina tonton Mamadou Bari. Bari Amir, Bari Belgium. Yo! E Allah. O soori no ga, gada gada no ga, pinka no ga, pinkaaje ɗen kadi no ga. Awa, oya peeñani, oya haa tawi ɗon no peeñani. De, yo. O aynay ɗa feeti haa fetta e woɓɓe, tawa ɓen kay no feeti ɓurma. Ɗon na parabole wowla, ko terre à terre. Wo si ɗa faala ukkagol men, ukko men, men kupante. Min ni he, oɗo sa jaabike mo. Wo ko hunduko yahi. Ñamaku ka, ɓaawo ɗum no anndi ɗum no waɗana passeport américain. A yere men? Ta, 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 ta. Ko ratatatatata. Min ni ɗo, ɗo yo men jooɗo men ndaara nani, men no men waɗan ɓe radical réseaux sociaux. Hakkunde Hello Wisa, ŋeƴƴiti ɗo, a waɗi birdi birdiire nde e nder ɗum o. Mi bombante de vrai vrai. Mi bappa en noya. Enen koy men jaabutaako feetuɓe ɓen. Sa wi koy ɗa feeti, a tawi feetuɓe no ga. Wo waru hoore accaali, ko waru ɓen hoore acca ɗaɓɓiteede. Ko paykun saare ni. Ko e jama. Mi ndaari mi tawi ko goonga net. Waru hoore accaali, ko waru ɓen hoore acca ɗaɓɓiteede ja. Ɓe wi wo si men nanti ɗon naata e pakeeji ɓe waɗi men paka pa. Accane men. Ay nay ɗa feeti haa tawa, an ko ma kon ko sama kala en. Fow, fow ko fow, kono na fow Allah darni. Woɓɓe ko handicapé. Accane men, menen ko ni men wowlirta. Mo naniɗo men o on tigi naɓata. A gerda e mum. Yesaya, hande kadi e yitidi, ɗon andi neeɓi kala mi araali, si mi ari sigga woyno mi wayno. Accane men. Mi nani dey ɗon no wiya. Wo si a fuɗɗoray ɓee to. Ndaari ɗum mi ndaariti, min ni ɗo on no feƴƴi haala paykun saare. Ɗum ɗo ko ben am mawɗo. Ɓay, hono musiɓɓe, ato hewtude 1000 partage. Hiɗen weltani e monaniiɓe en ɓen e yeeso hannde fii goonga kan. Parce que hannde ɓe faalaaka o vidéo ɗo feƴƴa. Ndaare, depuis sincérité on fuɗɗi e haalaaji programme ji ɗin, haray ɗon anndi e la weltani on. Sabuna, sa nani paykun saare, ko abonnéɓe makko ɓen. Lan faala tawo, yon tappu partage o. Il y a bientôt 2000 et quelques personnes qui montent. Foori ɓuri télé. Hakkunde e Yalla. Hara musiɓɓe wonɓe ndarde paykun saare dey. Sa nani paykun saare, ko jamaa on. Hoore nden, haray summa on ari en humpondiray. Sukkar wono seeri Lagine. Tawi juttu biro ma. Naɓan ɓe coggu sukkar toroɗa duwa. Voilà. Haray telen Conakry ton fow, fow no weltana. Are tuɗon noppina non haalaaji paykun saare. Na sama kala. Haray musiɓɓe goonga, goonga, goonga no muusi, goonga ko sawru. Goonga ko piggal. Mi taari, mi tawi Mamadi Dumbuya no maapi. Ko goonga, kono hannde mi aray kadi mi holla mo piiji goo. Yes, mi holla mo piiji goo. Si min ni on min e Mamadi Dumbuya na men gore, mo heccimmi wo ka duuɓi, kono miɗo hecci mo ka hakkil. E ley ɗum, en alaa fuɗɗorde ɗum. En sakkitoray ɗum. Mi yewta on taw manipulation. Kanko Fatou Gnelloy on, fii on ɓurtu faamude. Fii on ɓurtu anndude. He? Mamadi Dumbuya no gardani min ni on jama. Hay memminagol. Waɗugol ni, o waawat hay yeƴƴitagol. Hanki non Allah hollimmi ka pale, Mamadi Dumbuya no maapi. Maapi, huli aani. Kala ndaarirɗo lan fof kontu ko haaju ma. Sabuna kala ndaaruɗo goɗɗo wi yiɗaa mo. Allah no peeñan ma haranaka. E, ndaara goɗɗo ara yiɗaa mo quoi. E Allah, ɓen na buloo kam. Voilà, musiɓɓe on mela ndardo sayɗo, salmina on lando siɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon, haala haali to ko angal goonga. On neeɓini goy ko halduɗen kon. 1000 partage tun ko 111 personnes lutti ɗo. Aray ñoƴƴi bouton on. Aren ɗo, anndinen Amerik wana koronti de. Amerik wana bolbine. Amerik ka men nani ɗon innde mum. Hey, ɗon puyɗo wontaa ɗo. Amerik ka men nani ɗon innde mum, fenaande wuurataa ɗo. O Amerik na aljanna, kono no nanndita e mum. Ɗum non ko fii ɓe wakkiliiɓe, wanaa fii ɓe puyɓe. Sa nanu Amerik ko nii, Amerik ko haa, haa baaba, haa. Ko men nani ɗon innde mum ko a golliray golle américain. A nani ɗum? Sa wona e Amérique, e gollete golle américain, surtout a ɓale. Feetu, jooɗo e cuuɗi sokkoɗa, a ara, ñande o ara, en ara men rabota fof, ñande kala, en tant que ɗa jokki haaju ma, meɗen jokki haaju amen. Mais ko goonga tun, goonga tun, réalité tun. Rewɓe ɓen Amérique, c'est des femmes battantes. Kala wuranɗo hoore mum, ko wakkiliiɗo. Hay si ko Sénégal ɗo, gollata, wifata, tafata, no jooɗi e social. Ay no naa mi naɓu ma ton. Hannde non, mi laaɓante poy, mi woorane no ɓaawo. Hikka kadi mi woorane ko artoyta kadi mi haalane. Tawa ko ɗum woni nder ton. Amérique puyɗo wuurata ton. Manti, birdi birdi, nde ɗa mantora otooje ɓiɓɓe Américain ɓe ɓen no mari. Ay kamɓe ben maɓɓe moƴƴinay. Nde ɗa sooda téléphone manto Apple, ɗum ko ben maɓɓe woni commandade Bill Gates en. Ay, kala ko arduɗaa ton, a tawi meɗen ton. Si timmi 1000 partage, naaten e paquetji ɗin, wowlen ko nanɗen kon fop. Détaillanen jamaa on fop. Laɓɓinanen jamaa on fop. Amérique en, Espagne en, France en, Belgique en. Sa wuura a wowlay ko laaɓi pos. Ko an non anndi Amérique ton, mi wowlanan ɗo caractère jon accanay lan hakke. Amérique ton boɓi yeeyetaake, ko ɗum ɓe wi'i. Ɓe wi'i Amérique ton, fii ɗa mari poitrine ɗum ko haaju ma faalaaɗo o wattay. Amérique ton, debbo hoolortaa ŋari mum, ay mo yiɗaa wono laba. Amérique ton, mo naati si gollaali, a heƴay e suudu. Defa ñaama, ɗum kay non ko haa ɓiɓɓe ɓen janɗa, hara ɓe accitirii ma hoore ma, a waalay ka mbedda. Amérique ton, fii ɗa labaa ɗa bungi, haaju américain e ɗum. Amérique ton mo yahi naata e lekkol, ɗum si ɗa faalaa ɗa mari 50 ans. Sa naati ka leydi maɓɓe, a anndaa ƴawru joldu, a janngay. A janngay net, a janngay haa jawɗa. Ay, on nantondire. Si ɗa nani kaari no parla français, mi haalan non ko mi yahi Dubai, min mi on. Jannge. Onon ɓe janngataa ɓen, ekkitee haala mbobo. On nanaali? Awa, min naa mi inni o naati lekkol ka. Kanko yo, miɗo janngude. Maa mi jannga. A janngay ko annduɗaa e ko anndaa. Na innuɗo men an ka marɗo diplôme. Innuɗaa men kadi, an hiɗa janngi, hiɗa mari diplomatie, an ɗa gollude ka avocat. Min, avocat? Ko ɗum de o wi'e. Kono ma haa mi partage on timma. Naata ɗo e paquet makko vrai vrai mi yalta. Min kala ko tawimmi ɗo, tawi no concernimmi ɗo, mi yennata, kono non mi wolay ko mi wola kadi ngurndan ɗan ton hay si mi yahaali. Ko mi nani kon mi wolay fii ɗum net. Parce que sa wolaali fii ko nanɗaa kon, a wolay fii fenaande. Yes, saya, hannde kadi en yiitidi. E ƴaawo 3000 naatiino ga. Paykun saare hoy mo ga. On ñoƴƴay ɗo e may. Gaña neni mbar Skype ji ɗin. Yes, saya, hannde kadi en yiitidi ɗo. Tuma timmi wo min mi yahay mi wola ko mi nani kon fop. E no mi naniri non fop. Tooñataa, ño'ataa goɗɗo, fenataa e hoore goɗɗo. Mi yennataa neene yimɓe. Mi haaja, min ko live am. Live am mi jokki. My live, you know, my live. Amérique non ko my live. Sa wuuray ton, a wuuray net. Sa wuuri e hoore fenaande, ɓe peeñante. Amérique wanaa Bolbine. Atlanta wanaa Koya walla Kindiya. Chicago en, a nanal taw inɗe ɗen Chicago, Boston. A nanaali New York City en. A yaha ton faaminaɗa ɓuri ɓen ɓiɓɓe heɓaaɓe ton ittugol soobee. Voilà, hannde kadi may. Voilà, merci beaucoup. Haray kala ɓeydutuɗo ɗo annday. Sa nani jadama no Espagne, tawi no mo foofi nani. A anndaa no wuuriri ton. Ihi, mo kiritiki golle goɗɗo accu a nanga fii majje o annday. Hara musiɓɓe ko ati kon, enen en alaa e parabole. Ko fii Fatou Ñeeloy taw fuɗɗorten ɗo yewtugol. Honɗum non woni ɗum? Haray ko manipulation makko tawde o nanaano ɓaawo ko o yewtanoo kon. Min mi waajii mo. Min ni mo, "Hee, a nanay bewre, ko ɗum Alla lanciri Ibuliisa. Bewre moƴƴa. Arrogance. Arrogance moƴƴa." Mi wi'i mo, yo terto président Cellou Dalein. O inni o hulataa, o hersataa, o tooñay mo. Haqqan, o tooñi neɗɗo julɗo on fii Alla woti annabiijo holli mo ngayngu. Jamaa on fow yi'i ɗum ɗo. Buy addani lan ɗo vidéo, mi tuubani Alla, mi ɓurnani on. Jeejanee lan famille Cellou Dalein. Naa ngal yaarata. Alla yiɗaa naafiqi. Alla yiɗaa escroc. Kala yawɗo ɗo waɗɗo birdi birdiire, iɗa weltani ma. Ay Alla no huɗu ma. Barki suumayee on, ko woni arde kon. Parce que neɗɗo so o weltanike fenaande, Alla yiɗataa mo. Neɗɗo kala ko watta, o waɗay ka ɓernde makko e hoore sincérité. Menen si ko ŋente, menen wanaa men pay. Ko innde nden woni payngal saare, min miɗo anndi ko fewndi. Miɗo anndi laaɓal, miɗo anndi tuunugal, miɗo anndi moƴƴol, miɗo anndi tuunugol. Bien entendu, ce soir, document on ko ma o laaɓa. Ko no innata, o lanndike famille Cellou Dalein, o acca Cellou Dalein. Ko ɗum woni sincérité on. Cellou Dalein mo yenni on. O ko, déjà ko min woni ɗo, ko menen sali gere on lanna. Min gere an lannata. Min si ɗa faala ɓarnoto la, ñande wonɗa e nde o camion wa luuboto ma. Ɗum yo laaɓane pas. Min saba kala alaa e muraadu anndu. Min kala jaabiiɗo la, mi ɓoɓay mo. Min kala jaabiiɗo la distance, mi ɓoɓay sekko maa ko haa ko luutondira. Mi baka. Min ɗum mono faala considéra, mono faala ka considéré. Si mi haalanii ma kadi a nanaali, si Alla jaɓi si a jaabike la, mi ɓoɓete haa hunduko nantondira, c'est clair. Ii, on acca hakke, si goɗɗo raɓɓiɗi toro ko yo wattu yila e makko. Si Alla fanɗini goɗɗo, haa njanɗiniri ɓaawo nduwa kamiyowal, ko yo wattu yila, ko yo ɓonku mo haa yona. Ok. E hoore non, regret makko on, Ameriki en, si ɗa bonni a gollataa ka leydi maɓɓe. Ɗum non si ɗa faala hara ka hombo tigi de. Leydi Ameriki ndin, sariya amen mo men deppi on ɗon fewndo ɗo. Ayno ayɗa Ameriki tout va bien. Hombo fenanta? Menen. Menen meɗen anndi den hiɗa salti. Ameriki ton fof no beppini parfumji seeruɗi. Rewɓe ɓen gollino ɓe ñaamude mbuɗɗin. Deuxièmement, fof no reeni ngurndan maaɗa, ko defugol ka cuisine, jooɗora ka salon, alaa ka yaha. Ay ñande kala fula musuuje yi'uma Ameriki ɓe tippa e ma. Ɗum si ɗa faala, a juuliray. Ay ɓe mawɓe ɓe yawiɗaa ka juulirde ɗon. Faaminɗan ka ɓiɗɗo wali ɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no ton. Ɗum mi suuɗataama ɗum de. Innugol ɗo en fof ko en fulɓe, ɗum ko accu mon. Ɗum innugol, ko hulɗaa ko wawlu ɗum. Haalan ɗum jamaa on, parce que miɗa anndi ko hulɗaa ko. Nden an ka kekuwal vrai vrai. Kekuno, ko ay ɓaawo ndun aɗaama haa, ɓaawo ndun aɗaama haa. Jooni non a tawi ko maa hoore nde yalta. Hiɗa arde parabole. A Cellou Dalein, ay no ko Cellou Dalein soki miñan ma. Men huɗi men haaji. Men wi ɗum ko fenaande, Cellou Dalein watta ɗum. Arɗa inɗa ko min woli kon ko fenaande, ko wolɗa ko woni goonga. Min wana en ni hannde ko an ari woli ka. Ina Cellou Dalein fof no anndi. CNRD alaa haaju e miñan ma, ɗum ko manipulation mon ton. Hiɗa anndi no yaltirɗa Lagine a yawɗa Bamako. Ambarkiɗa Bamako yaarɗa Ameriki, fof no anndi ɗum jaraa meɗen haala. Fof no anndi ɗum. No yaarɗa non, ɗa anndi honɓe yaltin ma. Ka yaltuɗa kadi meɗen anndi ko honɗum maɓɓiɗa. Ko honka wonnoɗa haalude. Kono hannde, aduna on ko haa seeɗa, alaa ko ari luttude. Si mi fena e lanndo ndu, ndu rasta. Ndu wowlante on tan no mayro on fewndi. Bob Marley, ay ka. Donc, dans ce sens, e hino manipulation makko, manipulation machiavélique, manipulation ninse, manipulation sikkugol marsi, tawi marsaali, manipulation fenaande. Haray e hoore pardon on, min minnata yo goɗɗo jaɓu ta goɗɗo jaɓu. Ay jaɓa, jaɓaaka fof no fotanammi min. Min si jama on inni muññanike ma ɗum ko haaju maɓɓe. Si ɓe muññanaaki ma ɗum ko haaju maɓɓe. Min fof no fotanala. Ay min mayde ma e ngurdam ma ko ex aequo. Kono si huunde hewtii ka central amen ɗo, ko ma men jonna avis amen on. Ɗum goɗɗo alaa feere ɗum. Ɗum fii ta men wowlu fii ɗum. Mi wi'i taw, ngurdam ma e mayde ma no fotanammi. Ay ɗum si mi wowlaali innde ma mi dartaaki tawi miɗo ndaare duuɓi duuɓi. Ɗum taw ko rappelgol ma tun ko ɓenta rappel en ordre. On faami ne? Dans ce sens, ko lanndi kon pardon ko pardon fenaande. A waawata ittude ñiiƴe goɗɗo, inna a gosay mo ka. Hannde ko honno lanndorta famille Cellou Dalein yo yaafo mo, onon kay nde Cellou Dalein yaafo mo. Ko bewre, ko birdi birdi. E hoore ɗum kadi, ko e hoore waasere needi. Haray yo famille Cellou Dalein on accudu men e CNRD. Ko ɗum waawanɗa CNRD, sina beppale. Kasaara, fus tan waawanɗa CNRD. Hay haala ma ɓe yiɗa. Ay nono men marsaali. Innuɗaa Dumbuya jombete, ɗum marsaali. Hi? Innuɗaa kadi jamaa on, laamu ngun iwii ka salon, ari ka chambre, ɗum marsaali. Ɗa sikkude menen a ara yarda men ɗon ndiyan poso. Mais oui, pardonna, pardonnaaka, ɗum ko haccu mum. C'est pas notre affaire. C'est pas notre souci. C'est pas notre stratégie. Mais, ay ɗa faala addude ɗum ɗo waɗa polémique kiwi, waɗa yimɓe ɓen e hoko hagaare. Menen, mi haalane ɗo, famille Cellou Dalein yaafi ma, yaafaaki ma. Menen ɓernde amen no waali. Meɗen weltanii Deeka. Ko Deeka wallini men ɓernde. Hari e saa'i, Fulɓe Fuuta ɓen, sa ƴetti baraada on a fawi ka ɓernde maɓɓe fatay. Menen ko ittoɗaa yo goɗɗo yaafo ta goɗɗo yaafo. Ɗum fof ɗum fotana men tek. Menen ko an bonni men, ko an ari jeeji men. Kono yo penaale maa ɗen a waɗay sincère. Fii yo haaju maa marche. Sa wonay Amérique, garda goɗɗo, walla moora, walla loota yummiraaɓe ɓen, walla ayna bare. Ɗum ɗon on, a wonay e liiñi adda needi. Ɗum ko ɗum winnda signa. Sa wonay ndi Amérique ndi, hara no yaade iwgol ka marché, hara no maski. Hi? Yalta ka marché, ara ka chambre, wona ka chambre e ka cuisine. Si tawi ɗum mettitiima, ka luy luy tuuru kawte. A watta wonde a fenaali. A watta wonde a waddindiraali. Hene, si ɓiɗɗo ma sutti fenaande, ara yo janngidaama. Sa heɓi ɓiɗɗo fenoowo, war mo. Sa heɓi ɓiɗɗo waɗoowo fenaɗa, fentaɗa, faamina kañum alaa ko alaa, fof ko penaale. Faamina ko Riisi, hara ko Ukraine. Moƴƴa. Sa heɓi ɓiɗɗo tawata o yaltata e kawte, ko luy luy tuuru kawte, hara heɓi masiibo. Amérique ka o yahi ɗon, goɗɗo yahata ka goɗɗo. Si ɗa mari tan a wonay ka maa. Ko anndirta Amérique sa naati a heƴay joge. Ɓe waɗante télé, ɓe waɗana ma internet. Ka ɗum fof kadi a heɓi ka maa, na yo dérange jamaa on, jamaa on jaɓataa ɗum. Kono ɗum suttiino. Iwgol Sonfoniya, yaa Bolbine fena, iwa Bolbine yaara Kalum fena, waɗa Matam Anta, iwa Anta yaara Kaporo. Hi, ɗum fof ko e nder ñallal ngal, 24 heures, ɗum ɗo fof ɓe fenay. Ɗum no marsa Amérique. Marsata, Amérique kay nodduɗaa goɗɗo waɗanaa mo birdi birdire o kupi ma goy. O yama nowe, min jaɓataa o birdi birdi ma paak. Ɗum marsata. Marsata to. Jooni non, si ɗa faalaa golludude, ay, hannde debbo pullo ay gooto a wondata. Ɗum si ɗa faalaa ɗum, a ɓuɗɗinino kaydi ma neeɓi. Neeɓi non. Neeɓi ne, yee, ɗon faljuɗaa, ɗon non a falji. Fulamusu on, ɓen an ɓen o wondata, potti to few. Rewɓe ɓen Amérique, si a faalaa terto e dennabooɓe hollitataa. Woni ɗon, kayduɗaa ɗon a haaja, aynino men déjà, an a faalaa sansude innde ma. Waɗa Faatu Konde. Ɗum ɗo, hee, si mi miijitike fii ma. Si mi miijitike fii ma, ɓernde an nden wulay kat, wa o poore on. Wula haa, kono mi tawa mi terto tun. Mi yiɗaa haala, mi yiɗaa o birdi birdi. Kono jamaa, o pardon makko ko addan ɗon mi ɗo, ko pardon fenaande. Hannde, yo Allah yaafo, bureau président Cellou Dalein ɓe feƴƴinii mo. Menen ɗo fof men wanno bêtisiji, men fof men lanndi pardon mo kala e laawol mum. Kono nane taw ko wii kon, woko ko yenna o yotti. Kere kanko tun woni RPG. Nane de ka woni yarde ton. Souvent, c'est une manipulateur, c'est une menteuse, c'est une escroc, c'est une mythomane. Comment elle dit ko yimɓe ɓe yenni la men yotti kon, haray yo jamaa o yaafo, yo famille président Cellou Dalein o penaale on ɗum no. Honɗum e birdi birdi no? Ha? Nane fenaande quoi. A wattaade wiya, hara miɗo tori jamaa on yo ɓe yaafo lan. Yo président Cellou Dalein ko mi tooñi mo, mi yenni mo, ko mi faala mo naatde e masiibo. Mi fenay, sabu Allah hooti annabiijo, yaafo lan. Ay, mi tooñii ma, ɗon jamaa on nanay. Kono wi'ugol ko men yenna, men yotti kon. Hara innanee lan ɗon famille Cellou, ken ɗa sikkude ko men bila korooɓe ma. Ha? Ɗa sikkude menen. A, men sali, men yottinta. An alaa sekko. A alaa numéro famille Cellou Dalein, a waata ɓe noddude. A feetu. Ii? Kono huɓɓuɗaa. Kono nge birdi birdi naati e hoore ma. He? A anndaa e fus. Hakku, ça sera, a anndaa taw fiyat na, habbon sakkitorde ma nden. He? Ɓe tiirete danko e pano. Ameriki ɗo abbo tun, ayay. Ayay ko Allah maran maa ko. Parce que ɗe penaale, Na huunde tawnde ko sincère. Maa ɗum sa bonni goɗɗo, a tori ko mo yaafuye e hoore ko laaɓi pos. Accanan fii Allah hooti annabiijo, ko mi waɗu maa ko, mi tooñii ma. Là, d'accord. Si d'accord, c'est en accepté. Min ɓerɓe mi haalunoo ko tawi welaali ɓe ko fof, min no, ka tigi ko min tooñi o yaafanee la nani. Innuɓe ɓe yaafataa ko fof, min na waɗe kala ko faalɗo. Ɗiɗo ɗo. C'est naturel. Je ne me cache pas pour ça. Mais, ko woni kon haalude, ana sincère. C'est une manipulation. Donc, o arata no manipula yimɓe ɓen. Anndi ɗo feƴƴata ɗo, aw maaya. On non o yahay France 24, min no yahata, hay Gangan TV o feƴƴata. Donc, c'est sincère. Hannde miñan makko ka woni ɗon, hino yurmi. Parce que ko ko miijaninoo en, Allah yoɓi mo. Ɓe inni aduna ɗo, si ɗa miijo, miijo ko moƴƴi. Sa miijotaako ko moƴƴi, kala ko miijaniɗaa neɗɗo mo a taga, a faalanaaka hoore maa goonga. Ko lorrugol on faalaɗaa, Allah yoɓitete. Bonɗo ɓernde ɓuraa korboya. Kono korboya no e nder Conakry, o doga. Parce que ko wonno ko wonde wona o fondikeere, on ɗum Usmaani Ŋeelo e sokira. Parce que ko wonno wowlude kon, ko ɗum wonno ka ɓernde makko. Allah soki mo wona goɗɗo. DK Jallo meƴƴi mo ka mbabba. Arrogance jaaja makko meƴƴiti mo nder ton. O waɗay to lebbi 16. Tu comprends? Parce que an a sikkuno, sa dogi a yahi Amérique, hara a naati aljanna. Jooni non e nder ɗum ɗon, Binta geegere wun kun. E inneteeɓe Binta accanay lan hakke. Ayi muñal komo feetinay. Miino ɗe balɗe hiɗa yenna innuɓe ɓen, miñan ma jombanama, hiɗana affaire maɓɓe. Ko goonga, kono ko wi'etee kon hakke ko ko jonnitete. So yi porto leyɗe, porto leyɗe ɗen ton no newi, jamanu yiɗi wonde ton, ɓe jonnitay goɗɗo kala ko golli. Hari neene ma yaata siirete, defata yaha ton. An a dogi a yalti. Binta on yangotonoo kun kun ɗon, geegere ay kun kadi. Mi waajino kun ato hewtude hannde, vidéo feƴƴuɗo. Min ni mo, "He, Binta, ardi ŋakkil." Min ni mo geegere on, o sikki mi minimise mo. Mi minimisa debbo hay gooto, ɓe rewɓe miɗo teddini ɓe. Kono o nanaano, o jaɓaano ko mi haalani mo ko. Mi haalna on ɗo. Réalité. Kam jooɗi Conakry, mi haalanno Amadou Simba goonga. Aye, o miijiti ke o tawi ko goonga. O wi Bobo Labaɗo merde. Dehors de ma vie. D'accord? Parce que ko fubborta ko fiya ɓuuɓu. Sa wondi e goɗɗo 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. Marchal no gasa aɗa arkiseeji mon ɗin jilla, seede o yaha nokku goo, o yaha nokku goo. Kono e nder ko miijiti ko mi tawi so o seedi on ɗon o feete. Ko ɗum kadi woni ardude ɗo feetere goo. Kono goonga kan sa yii ko ya haalu. Ɓe wii goonga amen ko waɗi uɓale. Fow yii laaɓi pos. Ni ni ko guerre porto e blanc wona. Ay ɗum na guerre ɓale dane de. Ko guerre blanc e porto quoi. Ko ɗum wona nder ton. Ko réalité le wolano. Min haala janni gerata. Ɗi gerata. Jooni Binta on yangike ɗon ha. O defi ɗon lebbi lebbi o naɓi ka kaso. E hoore ko Usmaani Ŋeelo e comportement, comportement sauvage. Ɗum fof Binta haaɓaali. Ɓe ɓe yiɗi e jaakanke. Ɓe haldi ɓe jombana Ŋeelo. Min mi kondaana. Ko tawruɗaa ben maa kon. Ɓe wi'i, mo ƴetti ko tawri ben mum o ɓuray. Sa jombi 10 ŋaldinaa lan, ko goonga. Mi anndaa ko njalo baaben maa jombi ɓe yaafoto. A yaray ɗon on kono laaɓiri wowlira. Binta on jooni ko wi'i kun defata. Himo maran ma ɓikkoy. A wi'ay no taw, yo mi accu haa mi yalta ka kaso. Si mi jomba goɗɗo. Ay no an hari hiɗa haldi. Et puis ɓe haldidaaɓe no ɗuuɗi. E nan no ɓe addi paykun saare ɓe peeñana mo haa. Min ɗo ko attiiɗo arde o. Hi ko an ɗo min attiiɗo arde o a heɓi bonus. Ko one is one. You thank you, man. Hi, Binta on jooni. Heɓi ɓiɓɓe. Alaa ka yaha. Ey, non, non. Hakke. E golle birdi, birdi. E golle niise. Ey, non, non, jooni a perdi ñeeloy. Ele a perda ñeeloy. Debbo jaakanke ɓalum pullo. O meƴƴa forote makko, haa o jawɗa. An non ɗa anndi sekko maa kon na pooɗi ko tun. Kay aɗa hoyɗa dummini. Jaakanke kunta ko panta Violence parentale o wattantoo mo. Accanee men. Pantalonji ɗi transparent, poitrine bombée. Aɗa anndi ñeeɗo yiyata moƴƴa. So fimi sisa hannde désonti ton, aɗa ya heɓi tana, a yanati e perdi. Sa nanno ko mi waaji ma, min numa tonto hoore ma. Ta wonde mo fof añi, a nanaano. A ɗo no nde ɗa wulla ɗa wiya nde ko teli mile. Sa deƴƴi, tension ware. Sa wowli, men sinnino. Menen ko ɗum Allah addiri men. Kala ka goɗɗo maapi men walla mo. Kala ka goɗɗo maapi men antina mo. Kala kadi ko men yi men wowla. Ɓayno ɗum na accu amen. Jooni non e nder ɗum non, ndaare fii kuddi. Si ɓe inni ma yo Allah dande kuddi, jaɓu amiina. Kuddi no hulɓinii. Si kuddi soofinii goɗɗo, a taway ɗum no nder ton. Dans ce sens, Binta on jaɓaali. Mi anndaa ɗum ko honto e wuro no artiri on to. O hannde ñeelo e jombi. Ɗum naati, ay si ɗa faalaa ɗum to si ɓeyngu maa no boni, jombu tun deuxième fois mo adda. Ko nanta taw mo wiya, o paasu paasu ma mi jaɓata, ko yi'ugol ɗum no naatiri ni min mi jaɓata, hollete jikku makko ngun dey. Anndata ɓeyngu ma no boni, an annde innuɗa a jombay. Kuulagol ma, hollugol compte bancaire ji ma ɗin ko innde makko woni. Ko en kafa, ko en kafa. Allah tagan feere, tagu ma feere. Si en feppata mo kala men jokka e laawol ɗum no e autoroute. Ko ɗum nan ɗon ka. Jogitii ɗon comportement woni ni o jombata. Haray musiɓɓe Binta, ye? Ni ni Binta jooɗoto e futuro. O wulla haa weeta. Ko mi waɗani o ko faw. Allah no hacca e ɗum. Allah no daali ka deftere makko. Sa yanganike keefeero ɗum ko haaju ma. A feeta. Dewgal ngal no moƴƴi haa kono ko si tawi jamaa on no yiɗi. Jooɗagol itti futuro. Defanayi o. Alaa ko mi geranaali o. Allah haccaaka e ko lintata. Ɗum haccu amen alaa e ɗum ɗon. Hii. Haaju Allah e ko goɗɗo lintata. Ko ñaami, ko golli aduna en. Haaju Allah alaa e ɗum, e haaju paykun saare en alaa e ɗum. Ko kile haccu amen alaa ko goɗɗo wiyata. Birdi, birdi, a jotto fesa haa ronka. Ah, menen si gamen si men yi ko fesata, ko men wattu ɗon tun. Ko ɓeyngu ñeeloy ni hari. Ko ɗum ɓeydata jaldi e jaloyɓe ma. Ko ɗum mawɓe Fuuta wiyata e pular laaɓugal. Ta jaldu e jalayɗo ma. Donc men haalanano, a nanaali. Ma ɗum na wano innugol e ñeeloy. Kon kon, Sellu Dalen on, ta yennu mo mawɓe. Kono hari ɗon fof ɗon jooɗi ka salon, ñeeloy yenna jonne mbuuɗi naata ñaamon, yonday on. Sokkiiɗo ɗum fof, jama on yiyay on ko lappoy. Ɓe wi'i sa wondi e trafiquant de drogue. So yeeyi o jonni ma, ɗa anndi ko ɗum o yeeyi, a ñaami drogue. Ko kile. Mo yeeyi beere, ƴetti mbuuɗi jonni ma, a yari beere. Si fena londe ustaasi, giɗo fulɓe. Mo yeeyi beere, ƴetti mbuuɗi jonni ma, ɗa anndi ko beere o yeeyi, a yari beere. In Usmaani ñeeloy yalta yenna, ƴetta mbuuɗi jonna o ñaamon ka suudu, yenna o non on annda. A wande annday. Ay jaakanke naati, o hendoto ñeeloy o wallina mo e dakki, o meƴƴa mo foroote haa. Aɗa ɗa jooɗi ton ɗa fesa. Et puis o yalta e ɗo tun o jonniti. Ayi, c'est pas normal. C'est anormal. On va tomber. Donc min, gonga janɗi mi haalay koko laaɓi pos. Hara musiɓɓe, Binta kadi, hannde kadi o décidi, o defata ñiiri, o naɓa Sûreté, maison centrale. Haray non, e wara ko Faatu Ñeeloy holli kon. Kanko, wo neene makko no yani e moto. Ɗum ɗon non ko penaale fus, tappale, birdi birdi, fenaande. Ɗum ɗon haa ko télécharge no baafal ngal kon o addani on. Penaale fus. O yo kanko, e neene makko no yani e moto. Neene makko no mari tension. Neene makko no paralyse. Neene makko no wanni no waɗi ni. An fewndo yennaynoɗaa neene Sellu Dalen, anndanaa ɓe feƴƴini. An a yenni maayuɓe. An a anndaano ɗum ɗon ka. Awa si a faala, o pardon ma e woni sincère, a haaju Dumbuya alaa ko yennataa. Mi hollay ɗo no jooni ma punde Dumbuya nde. Haaju Dumbuya alaa ko yennataa. Parce que an on mo anndi an on a tippataa e leydi Lagine ndin. Duuɓi 4 sa tippi ɓe ɓaaroyta. Ɗum alaa sadaka ɗum. Menen sa yenni ɗo Dumbuya ko arta, meɗen anndi si Dumbuya ima e faatu ara a yahay. Meɗen anndi ɓe anndindiri yangindirta. Donc, haccu amen alaa on birdi birdi ma. Si a faala a kaloto to yenna mo haa weeta. Ko an e Dumbuya anndi kon ɗum haldi. Mi hollay on ɗo kaalisi faran Gine. Très bien, faran Gine on. Ko Faatu Ñeeloy jonna kon. Parce que mo sikkuɗa mi annda. Mo sikkuɗa mi annda noddanee lan mo ɗo ara. Holla mo kaalisi ko jonna kon. Kaalisi faran Gine on ko jonnaa kon. Mo sikkude mi annda, Fatou Gnelloy annditii ɗi mbuuɗi ɗoo. Annditii ka, ɗa sikkude ko wonnoo kon feƴƴude Lagine mi annda. Ɗa sikkude o 300 millions ko ɓe jonnu ma. Yaa yaltu, yaa Bamako, yaa Ameriki. An a wi'i ɓe a waawi nanngude Cellou Dalein soka mo wattitira 300 millions ɓe jonnu ma. Hino ɗo, jonnuɓe ma ɗin, meɗen anndi ɓe, hiɓe anndi la. 300 millions. Hino ɗo goy. Et puis atta yedda, preuve no woodi. Preuve no woodi. 300 millions, 20 000, 20 000. Sa yiɓe konnaniima katina. Tappanee lan bouton de partage, like on. Noddee mo, so yi'ii min ko manipulateur. Himo kirɗammi. Si mi mo waɗa o birdi birdi makko, himo faamina ko victime. Mo kirɗammi. 300 millions CNRD jonni mo. 300 millions. Yo yeddu, so yalti, mi yaltina kadi haka ɓe tiiri mo fotooji kanko e mbuuɗi. Hino ɗi ɗo. Sa ari ɗo, min ngol non, si ɗa faala yo mi surre. Si ɗa anndi ko mi hollirma. Ko fii ya faamu. Na fii men anndaade, ta sikku ko men feetuɓe. No woodi ɓe manipulata. No woodi ɓe watta pomparre. Kono menen a, min a manipulata lan. 300 millions ɓe jonni mo. Yo yaw o mara gansa Cellou Dalein. O nani mo inna ɗo. A anndi ɓe jonnitaali mo goɗɗi goo. O y'a quelqu'un qui est parti en prison, qui veut utiliser Gnelloy contre qui et qui. Wowlu goonga kan tertoɗa. Anndi min, mi heƴataa e maa quoi. Je peux pas. Mi heƴataa e maa parce que ɗan anndi, ɗan anndi ko gerɗaa ko. Miɗo anndi no yaltirɗaa. Sa yii mi wi'i Lagine. Sa yii mi wi'i Lagine. Kala nannguɗo ma mi jonna mo 15 millions, mi lan anndi aɗa anndi ko 300 millions. Je sais bien. Lan anndi kadi ka debbo douanier jo mo wonnoɗaa on ko mum. Ça, c'est tout. Tous les documents là, ça est dans mes mains. Kono si a faala wonde tranquille, na famille Cellou Dalein jogii miñan ma. Ɗa anndi? Hiɗa anndi, miɗo anndi. Hiɗa anndi kadi ko ñaamanɗaa kon CNRD. Ko mbuuɗi Lagine concernant la. Ɗin non lanni. Ay non ɗin mbuuɗi o 300 millions ɗi lanni. Ɓe jaɓaali jonnude mo goɗɗi goo. Ko ɗum mo yennude Dumbuya. Dumbuya, tu es un traître. Dumbuya, tu me manipules. Dumbuya, tu es con. Dumbuya, tu es têtu. Min miɗo anndi, miɗo anndi ko woni nder ton kon. Mais min, a yaaju an alaa e defandugol ndu bandiiru wiyeteendu Dumbuya, si naa ɗum nu. Mi détaillay ɗo hay ko yennirta kon Dumbuya, mi adda preuve ji ɗi fof, mi weltina ɗo, ɓe yiya. Mais ça ne me concerne pas, parce que Dumbuya m'a déçu. En sincère vérité. Dumbuya no anndi haaju an alaa e 300 millions ma. Kanko mo anndi lan anndi. Kanko Dumbuus. Mo anndi, je suis un Peul digne. Mi njaha yilto alaa e affaire an. Kono dans ce sens, ɗi mbuuɗi ɗo, e hino ɗi. A ñaamii ɗi, ɗi lanni, fewndo yaltanoɗaa Lagine, ko wonnoɗaa innugol. Mi sokay Cellou Dalein, naɓay mo Bruxelles. A sikkude 300 millions ko mbuuɗi, yawɗaa Amérique ka. Ɗi lanni non hannde. Hannde non sa gollaali. Hannde sa gollaali. Hee, a taway Amérique wuurotaako. Amérique wuurotaako ɓaawo golle. Amérique a gollay. Puyndan alaa. Amérique a gollay. Hey, ko woni ko Amérique fof ari o yennaali Dumbuya, parce que ɗiɗo no wooda. So yi ono monani Bala Samura, hari ko 600 millions ɓe yiɗi ɓe jonnay. Bala Samura yiɗi ɓe jonnu mo taw 300 millions. O yaada e ɗum ɗo. So waɗoy ko ɓe yalti ko ɓe jonna mo kadi. Ɓe jonna mo kadi. Ɓe jonna mo kadi. 300, wona 600 millions. Dans ce sens, so yi souvent mo inna, Bala Samura, c'est un traître. Bala Samura, il est ci, il est ça. Mais je sais bien que j'avais beaucoup de cas que j'avais sur Bala, mais ça ne m'intéresse pas. O anndi ɓe fanno gracier Gnelloy décembre. Mais hay Fatou Gnelloy endike mbuɗɗin. Ɓe ita yo Gnelloy woni ton, parce que so nani mo inna, j'ai reçu un coup de téléphone, là où quelqu'un dit de ne pas libérer Gnelloy. Ini, Allah. O yi chaque fois, o wiyay, o wiya, Bala Samura détient ses papiers. Bala Samura fait ça. Mais c'est pas mon problème. Parce que Bala Samura, c'est un bandit. Ça ne m'intéresse pas de le défendre, hein. C'est pas mon problème. Mais l'affaire de 300 millions qu'elle a reçue, En mangeant, en sortant en Guinée, passant par Mali, Bamako, elle dit voilà, ceci, c'est ça. Mais c'est pas notre problème. C'est-à-dire, sa waɗuno pardon sincère, mi yi, mi fankay ɗon jokka haaju an. Jokka live ji an goo. Mais a wata arde, waɗa penaale, yimɓe ɓe jento ɗum, addanammi ɗum. Eyi, ino taw yimɓe no paakanimi ɗum ɗo dongal. Dongal. Ala madina la vidéo. Ay, o landike pardon, ɗo sikkude o regrettu ne. O regretta de. O regretta. C'est-à-dire maintenant, elle veut utiliser la communauté peule contre Doumbouya. Mais nous, déjà, tu nous trouves dans un frappe très fort. Dans ce sens, il y a plusieurs qui m'ont envoyé cette vidéo, qui nous parlent de la Mi reiteri pardon an on e famille Dalen on. Ko mi yenni kon, ko min yotti hoyreeji ɗin kon. Nanee de, écoutez, e kala yiɗuɗo men. Écoutez attentivement ce qu'elle dit dans ces vidéos. Accee jama. Moment ka mi wonno Mauritanie en 2019. Hari Ousmane Ɲeelo yenni président Cellou Dalein. Ha! Tawi hay gooto e Fulɓe Fuuta ɓen tagaaɓe accita suusaali replikugol. Haa ɲande goore, o ƴetti koy koroy makko mo waɗa poron parame. Mi watta, est-ce que na o dolokke ɗo mi wattino? Mi yalti min ni o fenay ko o jokki ɗon kon. Min ni ko mi wata fillitaade wonde parce que hannde woni moko baa, neeɓatara mi woni jom esiraaɓe, jom payle, mi wata holti ɗi haalaaji. Kono on saa'i tawno hay gooto parce que o yahayno daro takko gardi, o yahayno nde o waɗa photo. Wallahi, si ko ɗum mi faanarani, illa jooɗi takko Dumbuya. Ka o memmini yo mi waɗa photo wal selfie mi posta. Mais c'est pas de ce genre de personne. Parmi tous les influenceurs guinéens, ko min tun waawi yi'ude Dumbuya terre à terre. Parmi tous, avec de respect, la considération. Jamaa ɓe jaɓataa gonga kan haale. O yi'i, amin ni on waɗu kerje ɗen, bombarde on, partage on vidéo on. Ils vont attaquer pour ne pas que vous allez m'écouter. Min ni on accu méchanceté. Vous allez partager la vidéo parce que, regardez, c'est-à-dire ils passent par des meilleures signalisations. Parce que les gens qui sont là, vous ne mettez pas le cœur et vous ne partagez pas. Hein? Comme une petite équipe de 10 personnes peut vous intimider. Je dis, ma meilleure façon de vous montrer la réalité, c'est de mettre le cœur et partager la vidéo. Ça, vous allez pas voir cela. Ils vont tout faire pour ne pas que cette vérité sorte. E faalaaka. Et je dis en haute voix, je suis le seul blogueur influenceur qui a des valeurs, qui a poussé même voir même le président de la République. C'est-à-dire aujourd'hui, leur stratégie, c'est comment nous barrer. Il veut pas que la communication passe. Ɓe no woni ngal paygal ne. Si ɓe yi'a lan en direct, ɓe juulay. Ɓe na, oh, on doit prier parce que Paikoun Sarre n'est pas venu ce soir. C'est notre repos. Iɓe recrute ko wowla quoi. Bloquer en pour ne pas que nos messages passent. Je dis, partagez la vidéo au maximum. Au maximum, partagez-le pour que ça avance. Voilà, il faut que vous le partagez pour que ça bouge de plus. Pour que ça bouge de plus. Je demande nombre de likes. On va miner. Je demande nombre de partages. Ɓe maapi de. Ɓe no maapi fii ngal paygal nani. Laaji la. Min non, mi anndan tun huunde wootere. Les gens qui signalent là, vous ne pouvez rien du tout. Min, so signali vidéo on ɓurata 30 secondes, aray mi itti, parce que la, min na goɗɗo gollanta la. Ko min gollanta hoore am. On va miner. No woodi ɓe bloquo ton vidéo ji, mi on waawata. Vous pouvez pas couper une seule de mes vidéos. Vous ne pouvez pas. Parce que de un, miɗo atti on naatugol e ɗum. Ɗo no ɓuri on. Donc vous ne pouvez rien. Rien absolument. Rien. Détrompez-vous. Détrompez-vous parce que vous ne pourrez pas. Donc, à bon entendeur, salut. Ara jama nane ɗo taw. Gegere wanga nane taw no landori non pardon. Nano moƴƴa attentivement. Et puis ko manipulation, manipulation, mythomane. Écoutez attentivement. Pardon an on e famille Dalein on, ko mi yenni kon, ko min yotti hoyreeji ɗin kon. E kala yiɗuɗo. Hombo yenni on? Écoute, regardez, dans tout ce qu'elle dit, elle se défend. Elle dit, wo ko mi yenna, ko mi yotti. Hombo yenni on? Hombo yenni on? Qui a insulté votre famille? Hari goɗɗo anndaa hiɗon wooda. On aray no men accude on e Cellou Dalein. Min ni kala ka Cellou janfa, yo Allah halku fii ɗon. Yo Allah bonnu ɗon. Yo Allah ittu fiira fii ɓe jooɗotooɓe haalda no Cellou Dalein janfore. Ça, c'est un bon duwawu. Et je ne regrette pas de le dire. O ka ɓe yenna ɗon, hombo yenni ɓe? Yenni ɓe wi'i ɓe honɗum? Mais anndi jama, ɗi piiji ɗo ɗi ko maa mi doosa ɗi, mi suɓa haa laaɓa pas, mi wallina ɗa, laaɓa pos. Jama on annda ko ɗum woni sincérité. Ko penaale. So arno wi'i, Cellou Dalein, yaafo mo. Yo accan mo fii Allahu ta'ala. Mi a hedditi no annda inni Cellou Dalein no violu ma. E ore fena fenta. Sikkuɗaa ɗum marsay, marsata. Min ni mi réitéri pardon an on e famille Dalein on. Ko mi yenni kon, ko min yotti hoyreeji ɗin kon. E kala yiɗuɗo men kadi yo innu famille Dalein on yo ɓe yaafano Ousmane Yelo ɓe Min on ɗo si mi wi'i yo Allah pasa. Min. Min nan non anta haalude, min non mi wi'i min. Min si ko mi wi'i yo Allah pasa. Ñande kala non uttuɗaa sekko ma ko wi'uɗaa yo Cellou Dalein yaafo ma. Nde ñande aray ko baalate. Ye, ko lutti ɓaawo to ŋaccu an ala. Mi ceta. Ko mi woni kon kadi wonde ɗo ko hoore an tippi, tippa e hoore goɗɗo. C'est clair. Ɗum fof ko birdi birdi. Hikka non, hikka so sikki dakkali on adday ɗo ara men heɓata ka men hoora. Suumaye, mo sikki adday ɗo hoyre. Ko ale 31 mi yaafi yo. So on tertaaki o birdi birdi mon ɗo. Mi ara mi peeñana on fof mo mi feƴƴa. Mi tefa, ko ɗum mi ala amitié. Hikka o suumaye ɗo fulɓe Fuuta ɓe heɓay ko hoora ɗo. Ara no ɓutti dok. Hara no ɓutti dok. Ɗo mo sikki ƴettay sekko mum kon addana men ɗo birdi birdi. Ko ɗum suttuɗon. Onon ɓe yimɓe ɓe alaa needi. Suuma hewtay tun addanon men problème. Hi, goreeɓe mon fof no sooda conteneurji sukkar naɓana mawɓe mum. Hiɗon jeeɗiɗa. Men sortay ɗum non e mon. Menen on addanta men ɗo ka suumaye ɗo problème. Hikka o suumaye ɗo jama on heɓay ko hoora hara no ɓuttini. Ɓe hoorataa ɓen, acca bete hooroɓe ɓen heɓa ko hoora. O nani ne? Ko ɗum suttuɗon. Chaque Ramadan on addana men ɗo problème. Hikka non so on fijiri ɗum men ukkay faya e mon. Ɗum yo laaɓan on yinkoy koy alaa respect. Ko tuma suumaye ɓatti o ɓe yaltinana men problèmeji ɗi alaa sens. Ɗum no waɗi laabi ɗiɗi ka tataɓun ɗo mo fijiri men peeñana en. Ɗo hikka mo hoorata o ko yo faatu. Ko ɗum yimɓe ɓen sutti. Ko accugol haa suuma hewta sansa comportement. Woɓɓe yaano waɗi tiggaaji, woɓɓe no wi'a ko madan honno, e honno e hon. Mais o birdi birdi mo fof ɗum o yaada e mum. Menen Ibuliisa on men wallinay. Mi sikki on men deppay to haa suumaye on feƴƴa. Kono he o comportement birdi birdi suuma hewta tun ɓe sansa ɓe faamino ɓe ɓuri Moïse. Birdi birdi. Ko mi wi'i non e ngal ɗo, kala fijirɗo men ini addana men problème ka social media ɗo. Parce que mo duwano créegol carte Facebook, men jaɓanta ɗum hay gooto hannde kadi. C'est terminé. O problème mum marsata. Hannde kadi problème gooto mo men mari la Guinée ko Doumbouya. Si ɗum lanni, lanni. Hannde kadi gooto on harnata men ɗo men ronka heɓugol ko men hoore. Ii, ko ɗum ɓe sutti. Chaque Ramadan ɓe addana men problème. Ɓe yimɓe uɗaaɓe. O wi'i ko, o Facebook no ɓutti depuis ɗi jammitiiɗi Général Paaka. Waɗa sera, ɓe wi'a merde. Yo ɓe heƴu e joge. Ɓe na ɓe heƴu e joge. Ɓe wi'a merde, yo ɓe paako to, ɓe paaki. Ɓutti dok, no woodi yimɓe ka social media ɗo, si ɓe dekkoni en deppay ɓe direct, parce que ɓe addata problème psychologie maɓɓe on. Ɓe addana men ɗum ka social media ɗo. Marsata hannde kadi kala addooɗo problème on tigi seekay. On tigi seekay. A ɗaɓɓay ka yaara. O birdi birdi mo. Argol addana men muskilaaji. Ñande o ari ko problème. Hay suumaye yimɓe ɓen ɓuttinta. O birdi birdi mo. O kayɗa koy no memmina woyen, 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 woyen quoi. Siɗa mari sekkooji attaque lamɓe ɓen. Siɗa mari sekkooji no ɗo Doumbouya e groupe makko on. Ko ɓe woni bandiiji ɗi. Kono ka yiɗa ɓe no adda o birdi birdi maɓɓe. Ŋaña, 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 are. O ardi ɗum e ɗo. Hikka. Hikka menen observe on ngoy. Innugol ɗo. Si ɓe yi on kon keeferooɓe ɗon anndi kon keeferooɓe on geɗay ton. Ardankel men ɗo e woye woye. Chaque Ramadan ɓe addana men ɗo problème. Hikka non. Hikka e huwondiray. Hikka. Ah, hikka men accata. Allô? Ah. Hombo mi noototo? Men jaɓata ɗum few, on birdi birdi. Chaque Ramadan ɓe no mari histoire oy fenaande oy. Si naari sirɓe yimɓe wo, ko marɓe ko waɗa birdi birdire quoi. Menen e Ramadan on, on teddina e lewru Allah ndun ɗoo, so on yo watta ɗum. On yey ko Allah marani on ko. Yee. Allo. Ɗannine téléphone on takko mon sino gasa yo ajje. Ah, si ko mojo non tima o naata de birdi birdi. Ay andi. Yotti hoyreeji ɗin kon. E kala yiɗuɗo men kadi yo innu famille Dalen on yo ɓe yaafano Ousmane Yero. Batti ɗa mettanmi, min on do ɗa mettanmi. Parce que alaa needi. He, produit on no gollude e maa ni. Ande jaka bulubuluure. Hiɗa sokki cikin ni haa ɗa wola ko faalaɗa. Hiɗa deppi e salon. A neeɓa ñaamo cikin. An e golle. Ɓe yaafano lan min Fatou Gnelloy. E mi ronki neene an ko woni sonjaade kon. Ah, mais ko neelankeeje ɗe wo ronki. La ilaha illallah, oh, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mettez les doses. Les doses. Ko mbo yangi biro ma. A yaali Binta Laali no jaɓɓeere e Dumbuya ka ɗuma to. Ka pale. Dose, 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 dose. Saba kara parake. E yo wo ronki. Awa e ngala ngorɗa. Mo heɓi neyaali ko sika ɗum heɓata. Allah okkoro ɓiɓɓe waɗaaɓe lanɗam e sukkar. Yo Allah okkoro ɓiɓɓe waɗaaɓe barki, yo sonnaaɓe daarooɓe lan. Hakke. Nane ɗo, une belle histoire. Quelle histoire? Quelle humiliation? Oh, je suis fatigué parce que ma maman souffre. Ene pay ko saare kan no weltini, ɓen na boboru an ɗum. Wala ndu barki. Eh Allah, quand vous ne partagez pas là, je peux pas me rendre. Eh Allah, eh Allah. Acce fi Allah, kon ɓe ni. Min yo ɗanni non téléphone on takko mon ɗon. Awa, mi ɗanninii mo. Awa, meɗen jenti yo. Si Fatou Gnello, ko yon yaafo mo, yaafo. Si meɗen yaafo, meɗen na meɗen o bonni, meɗen koko fewndi kon men wolta yo hajja en. Yandi yaafe mo waɗon fii Allah. Meɗen fii Allah no yoni men, men wolanno Dumbuya fii Allah, o jaɓaali Alpha Condé fof. Enen meɗen haarondiri e ɗum, ha? Ɓaa jooni o Eyyo, accane men yande o birdi birdi mon. Ko kanko nani on, ko kanko nani on ɗo waawi men no wowlande. Si o nani on, yo noddan kadi. E accite o numéro an. Allo? Oy. Oy, dégagez o birdi birdi mon. Ay, hey, hiɓe inscrivi yimɓe wolooɓe pular. Si mo faala, mi wi'i min ɗum haccu an alaa e ɗum. Si mo lanndi kon pardon ɗum ko haccu mon, est-ce que ça c'est mon problème? Min ngo ñaamana ala pipiru, ñaamana mo pipiru. Sincérité on ɗo mi haalay. Attendez, ka je vais taguer ça. On kirɗi. Hiɗon kirɗi de. Si hakkille mon ɗe ndikki, ko nu faalɗo. Penaale ko Allah meƴƴi koye stiltirji maɓɓe ɗin. Si ɗon faala na pular tun woloto. Ande ɓe attaque vidéo haa ɓe ronki. Maintenant, si stiltir pour m'appeler quoi. Hey. Ayi, c'est ça. Min miɗo anndi on, ay on attaque ɗo attaque jooni on waawata. Vous ne pouvez pas passer par les attaques. Vous appelez. C'est pas mon problème. C'est là, je vais vous doser. Je vais vous doser très bien. On fuɗɗita. Min ɗo he mo no faala. Faala ɗo e mo attaque lan kadi. O yi'a mi bombarda mo dans son dos. Si tawi de hiɗa waawi waɗugol vidéo heɓa 1000 personnes dans 1 heure de temps. Sa haali nde an, je vais te mettre dans ton paquet. Mais si tu n'as pas la capacité là, tu parles mon nom, je te mets à côté. Mais goonga kan, min mi accaaka ko réalité. Sincérité. Goonga, you know, mono faala mono, mono faala welto. Min accu alaa e ɗum goy. Les vrais abonnés connaissent la réalité. Et c'est la sincérité. E yo o landike pardon. Nane non naafiqiiɓe ɓe o escultiriiɓe en. Parce que o yoɓii ɓen hara yo ɓe attaque marsaali. Maintenant o ko ɓe noddan kadi ɓe accan mo fii Allah. Accu an si ɓe accanay mo. Ɓe accani mo, ɓe accanaa mo, c'est pas mon problème. Mais goonga kan ko won nder ton ko min ko ɗum mi yaltinta. Mono faala mono, mono faala welto. Accu an e ɗum. Ɗon girɗi. Ñoƴƴino mo. Ousmane Gnelloy ɓe yaafano lan min Fatou Gnelloy. E Ndaare taw. Regardez bien ses caractères et ses comportements. Regardez bien comment lanndotooɗo pardon no waɗani gite mum e duule mum. Je demande. Ah, annda anndi sabu hakkunde ma e Allah. Hiɗa anndi sabu? Ɗa anndi ko wiyetee kon sabu? Kirɗi. Aye, y avait, quand je vous dis, No woodi nanaynooɓe Pular, hara hiɓe weltii nde Cellou Dalein no yenne. Sont tellement fiers. Tellement fiers. Ko ɗum he. Ko ɗum waɗi si mi wi'i nde Cellou Dalein no laamoo buy yiltoto ɓaawo makko. Il y avait des pères qui étaient fiers. Comment on critiquait Cellou Dalein, comment on l'humiliait. Haray ɓe weltii ka ɓernde maɓɓe. Ça les va dans leur cœur. Ɗum non min hannde kay mo noddi lan no wola si kadi piiji ɗo si mi testima tawata e no yahi. Min ni mi réitéri pardon an on e famille Dalein on. Ko mi yenni kon, ko min yotti hoyreeji ɗin kon. E kala yiɗuɗo men kadi yo. Hombo no yennuma? Qui t'a insulté? Famille Dalein on yo ɓe yaafano Ousmane Gnelloy, ɓe yaafano lan min Fatou Gnelloy. Hayo inna yo Cellou Dalein yaafano mo. Mo yenni o. Haɗi o inna yo Cellou Dalein yaafano mo. Hey, kan annde anno mo kindi aɗa mo hakkille mum ori soɗagoy. Ko ɗum woni o chaque minute woro wara? No, yaafo Paykun Saare, yaafo. Problème ma on? No, ko min nodduno ma ñanden quoi. Ah, goɗɗo addi ɗo 10 000 ɗi endotoɗaa. Aɗa mari Orange Money? No, ko Wave mari, Wave. Wave? Eyi. Ah, bo mi naɓana ma ɗi ɗon, jooni mi nodda ma confirme, a nani? Goɗɗo hokku ma inneteeɗo Aliou Bari. Yee. Gooto okkiiɗo o arno ɗo, ɗo landi. Voilà, on signalay ɗon, haa ron kon, vous ne pouvez rien, min ko mi bemmo. Ok, comment il s'appelle? Mi naɓana mo ɗi ɗo, o confirma, o hendike. Amadou Diallo, ok. Mi naɓana mo ɗi ɗo, o confirma na on ɗo kadi, o hendike terre à terre, parce que min, mi faalaka kun gooto. Ok. Attendez. Woy ɓe attaquude jooni quoi. Awa, on gayni attaquude. Je suis votre ingénieur. Vous connaissez ce qu'on appelle ingénieur de Facebook? Je suis votre ingénieur. Parce que min on wata lan kupude vidéo. Muk. Min ko min haalata ɗo haa gayna. Kupa yaha. Vous comprenez? D'ailleurs, oɗo no hokka 10 000 francs ko Aliou Bari okki mo ɗi. On va essayer de l'envoyer d'abord son 10 000 francs avant qu'on continue sur notre, voilà, Amadou Diallo Dakar, ok. Voilà. Naɓana mo taw 10 000 francs makko. Min mi accaka de. Waawuɗo ka hoore, waawaɗo ka hoore. Min ko mi wata redressude waɗa piiji ɗin en ligne. Voilà. Voilà, musidɓe, ino ɗo nani. Kala faalaaɗo mo wallude, wallitoo mo. Déjà, moi, je l'ai envoyé. Je vais confirmer cela. Ok. Min ko ɗum mi accaaka. Ce numéro n'est pas attribué. Veuillez vérifier que vous introduisez le bon numéro, s'il vous plaît. Et comment ça? Aɓe o confirma ɗo en ndike nani. Allô? Allô? Oui. Oui. Mina, ko Amadou ka, ko a noddi ɗo jooni ka? Ndaari message Wave ari ka téléphone ma? Mi nani ɗo ito message da bon. A nanu ka a yi'u? Mi yi'i message. Ndaari ko jelaari to. Ok. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Hey, okku, min mo okki goɗɗo ɗo mbuuɗi, si on tigi noddi kadi ko terre à terre, ɗo mi jonnitata mo. Confirma o hendike. Min piiji an ɗin, min wana, min sa waɗanaama ko ɗon hettata. Mi haccu an ala e mbuuɗi miskiino. Haccu an ala ko goɗɗo waɗanta goɗɗo e junngo an mi jogitanoo mo. Déjà pay ko goɗɗo no torananooɗo, mi darano mi récupéra mbuuɗi makko ɗin, jonnita mo. Terre à terre. Min ko ɗum piiji an ɗin ko yeeso tun yaarata. Woy ɓe ata Mettez le cœur, s'il vous plaît, parce qu'il y a des mal intentionnés qui veulent attaquer notre vidéo. Des mal intentionnés, je dis. Attendez, je vais chercher la version. Voilà. Ça, c'est le changement. Oui, allô? Na? Mi message 10 000. 10 000, ko goɗɗo okku ma ɗi nani? Ok. Wala ko ɗin non. Ok, ok, merci beaucoup. A hendike? Ah. Ɗi yahi ka compte ma? Ah? Ɗi yahi ka compte ma ka? Mi, ɗi ari. Na birdi birdi ka? Na birdi birdi de. Ah, merci. Ok, merci beaucoup. Ok, ko goɗɗo okki mo 10 000 francs. Ko onon ronkata, parce que là, moi, vous ne pouvez rien interrompre ici. Donc, je vous rappelle d'abord, chers Guinéens, chers compatriotes, kala faala o inni ko Tabal Fruit o faala. On s'en aille dans notre combat, c'est-à-dire aujourd'hui, ils sont là, leur style tire pour freiner la vidéo, et ils ne pourront pas, parce que là, oy ɓe yaade ɓe wullito, ils veulent nous accuser, mais notre sincérité, notre combat est noble. La sincérité que je mets, ɓe no kirɗi quoi. Rire parce que leur problème, ils veulent pas que nos détails passent. Ils veulent pas que le message de cette roi-là, Paikoun Saré, qui touche là où ça fait mal. Donc, je vous demande d'abord de mettre le cœur. Votre sécurisation, c'est taper le. Ɓe no kirɗi quoi. Mi wona attande mi faala, mi wi'a au revoir. Min on wata lan darnude vidéo. Anndi nde ɗo waɗa ɗi piiji, aɗa ɗo kirɗa lan. Parce que min, je vous rappelle d'abord, couragez-vous. Vos techniciens là, les gens qui veulent interrompre là, j'ai dit de vous courager. Ça me fait rire. Ça me fait rire. Restez cool parce que ɓe annday ko mi ben maɓɓe. Paikoun Saré wanaa ɗo tun de, c'est-à-dire mon technologie c'est ici. Ils pourront interrompre aucun de. J'ai dit, vous ne pourrez pas. Allons seulement ce soir-là, ça va se savoir qui est le champion. Les champions, moi, tout ce que je vous demande là, c'est de mettre le cœur. Tout le reste là, laissez-moi avec eux. Et puis je vous dis, oy ɓe capturude ɓe wullito. Jaka. On gayni wullitagol. Parce qu'on continue, hein. Nous sommes là, hein. Et je ne bouge pas. J'attends d'abord savoir si vous avez fini de se plaindre là-bas, là. Et je vous rappelle, c'est moi le président là-bas. Là où vous allez, vous vous plaignez là-bas, là. Ko on ɗo yawgol ton plaignez ɗo, min ko mi woni président. Ils n'ont qu'à attaquer. Quand ils vont finir là, on va continuer. On attend pour les bloquer là-bas. Là, ils sont allés à signaler. Quand tu es king, quand tu es champion là, tu auras beaucoup de personnes qui viennent t'intimider. Quand tu es chef, quand tu es lion, quand tu es populaire, ils vont essayer de te déstabiliser. Mais nous, là, c'est ici. Et voilà. Et donc, moi, si dans mon siège, je vous attends. Quand vous continuez de signaler là, après, on va s'en aller dans notre combat. Parce que c'est la première partie. C'est pas encore fini. On gagne. Hey, jama, c'est là. Ko mi woni ɓe wawata. Min ɓe wawata lan kuppude vidéo. Hay si tawi ko Dumbuya ɓe joɗɗini. Non, non, mi petit Mamadou. C'est quand vous terminez là, on va aller, hein. Je vous attends encore. On vous attend. Ko mi woni Paikoun Saré, jama. Duuɓi 3 no fokkiti 4, succès. 4 ans de succès. Jakani, la habbi on hoccata mi yara feeru ngan kun. Mi yara taw énergie ngan kun tawa mi annda si ɓe gayni. Mi annda si technicien ɓe mon ɓe gayni quoi. C'est encore fini? Vous êtes encore fort? Mi annda taw si on gayni goy. Est-ce que vous avez terminé? Donc, c'est ko menen woni recule-ta. Nous, on recule jamais. On faamaali. Min Paikoun Saré mi geray ko faala. Mi faala anndude ka, on feranata mo kadi. Hiɗon ki. Nos audiences sont différentes. Laissez-les s'en aller de. La ɓe gayna. On va commencer encore de les bombarder très fort. Très fort ce soir. Dans nos structures, nous sommes bien structurés. Personne ne peut faire rien du tout. Rien absolument. On dit le king ne devient jamais un con. Parce qu'on gagne, donc, quand vous êtes fatigué là, parce que moi je suis là, hein, puis ici dans mon fauteuil là, je vous attends. Poro! On anndi duuɓi jellan Facebook, et oh, ils vont déstabiliser. Poro toto! Est-ce que vous connaissez d'abord? J'ai passé combien de prisons pour arriver là où je suis? Jama, jooɗe heɗo ɗon ko foti kon. Ko feeti kon. Ɗon anndi duuɓi jelu lan ɗo? Onon no gasa ara ko hecciyanki ara ɗon quoi. On faamaali. Je vous attends encore. Le meilleur ne devient jamais pauvre, quoi. On respecte ka. Vous n'avez pas encore respecté. Vous n'avez pas encore respecté là. Ɗo sikkude ko birdi birdi. Ɗo sikkude ko illiti kon blogueur guinéen. Alors vous ne pouvez pas. Je vous rappelle, vous tentez et vous ne pouvez pas. Parce que c'est plus calé que vous. Plus intelligent que vous. Et je vous rappelle, je suis le seul blogueur qui fait des vidéos tous les jours. Sauf les lundis. Ça vous va? Ça va avec vous? Jama ko woni o ko accanere. Je vous attends, et puis je vous donne encore une minute avant de continuer. Si vous pouvez quelque chose, allez faire. E yo, ɓe capturude ɓe yaha ɓe wullito. Moi, je fais mes origines continuité. C'est moi qui crée mes continuités. Jaka, a faamaali. Voilà. Donc, dans ce sens, on va s'en aller dans notre débat encore. Et ça va encore le plus dur, le plus fort, le plus important. Et on va attendre. Mais alani on, ay ɓe noddi ɓe tawi ɓe gaynata, ils sont encore changés de stratégie. Et je les montre que moi, j'utilise deux iPhones. Na poco poco de. Et là, même les gens qui signalent là, je vais désactiver tout. On anday ko min ɓuri on feetude. Awa ma en nani. Faut pas rester là-bas. On anday ko ɗo ɓe innata. L'homme, c'est ici. Ɗo waawi signalude le wuya wuya. Kuppon ɓe vidéo ji. Mais min, ɗum ko abadan. On wawata. Voilà, on continue. Ni froid. Et puis ce soir, je vous rappelle, on va taper les 2 heures de temps. Des fois, je fais des vidéos, je fais 1 heure 30 minutes. Et ce soir, je vous dis, on va taper 1 heure, 2 heures de temps de live. 2 heures de temps de live. Moi, je suis là, go. Le king ne bouge pas là où il est. Moi, je ne bouge pas. On travaille là-dessus. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ils pourront pas. Et ce soir, je vais vous montrer, je serai le seul blogueur qui peut taper 2 heures de temps de live. Hara kadi na haala e hoore haala. Mi habbitaaɓe wonɓe yoɓaaɓe ɗo yo. Voilà. Min koy miɗo ɗo, min mi awja, suis pas pressé. Très bien. On s'en aille encore? Eh, autant. Vous me faites rire. Moi, je suis pas pressé, hein. S'en aille ici. Ah, yama, jooɗe ɗo ɗon hannde ko foti, ko ɗo ɓeydata film. Là, ça sera un grand film ce soir. Grand film. Je vais faire le deuxième. Eh, autant. Awa, awa, ça va être bon. Ce soir encore, vous allez comprendre que vous êtes que des vauriens. Des vauriens. Eh, alors, on va rester patient, hein. Eh, quand tu es fort là, je vous dis. Attendez. Voilà. Thank you. Très bon. Vous êtes encore là? Et il veut pas que la réalité. Ah. Là, là, vous pouvez pas m'entendre. Très bien. Ça fait rire, quoi. Quand je vois les égoïstes là, veut interrompre cette vidéo, ça fait rire, hein. Quand je vois des égoïstes mal intentionnés, veut tout simplement interrompre cette live avec notre sincère révélation, ça fait rire. Vous savez, ils s'en aillent se plaigner parce qu'ils savent bien qu'ils pourront pas nous intimider. Ils pourront pas désactiver la page. Ils pourront pas faire rien du tout, sauf interrompre notre audience. Donc, toute une personne, kala wonɗo la ndarude, like, parce que ɗon andi, ko mi woni ko yaltinde min, c'est différent. Na huunde nanndude e ko yimɓe ɓen fof woni yaltinde. Ɗum ɗon alaa ɓe welde. So yi ko min woni ko waɗugol, surtout moi en personne, min nayi on ko combat wonɗo noble. Ça fait rire. No yurmi quoi. Ɓe yiɗaa goonga. Il veut pas entendre la réalité, la vérité dans notre lutte. C'est pour cela, ils vont tout faire. Ils vont se réunir pour nous combattre. Ils vont se réunir pour nous déstabiliser. Ils vont se attaquer. Mais tout simplement, tout simplement, si mi naati ko vidéo jam, je vous dis d'abord, avant de passer, de faire les 1000 partages. Likez et partagez. C'est ça notre force. C'est ça notre combat. Et alors, regardez, hein, comment il se plaint. Même Facebook m'envoie des notifications. C'est des panneaux, quoi. Il veut attaquer notre portable. C'est pas même notre direct. Donc, le téléphone, on peut pas l'attaquer. On reconnaît. Vous n'avez pas encore pu détruire. Ah, on vous attend encore. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes. Yewtere men nden, ko wonɗen kon haalude. Voilà, majjinde ɗum ɗon, quoi. Tellement qu'il veut nous interrompre, interrompre les gens. Ɓe awni, ko ɗum mi natta toutes mes vidéos. Quand vous rentrez, likez, partagez. C'est surtout les partages, le nombre de partages. Parce que ɗon anndi ko ɓe watta. Yimɓe kirɗi quoi. Wakkile, parce que min 2 heures de temps ko mi foti kon ɗum waɗay ɗo. E ko mi faala kon kadi yaltinde, mi yaltinay hakkunde e Allah. Donc, fii ɗin mbuuɗi ɗo, ɓe anndi taw ko réel. Mbuuɗi ɗin, l'argent que j'ai montré, les 300. O 300 millions mo mi yaltini ɗo hannde wadde e gere, parce que ɓe faala rewde rewete, ɓe fof supprima vidéo. Ɓe faala rewgol rewete ɗen fof, ɓe elmina o vidéo. Tout simplement parce que mi yaltini taw ɗo 300 millions ko ɓe jonni kon Fatou Diallo. 300 millions francs guinéens. Je demande nombre de likes. Nombre de likes. Tapez le bouton de cœur. Awa ɗum ɗon non no haanini ɓe de. Awa hannde kadi o ngalday. Min ko ɗum ɓimɓe ɓe innay. Ah, Paikoun Sarre, tu fais quel combat? Ah, ça vous montre que ça les dérange. Ça les dérange. Ay tun hannde mi yaltini o 300 millions ɗo. Ɓe anndi le ko réel, ɓe jonni ɗi Fatou Diallo. Ah, wota. Ça commence encore de dévaler les choses. Ça commence encore de les déranger. Donc, ils veulent tout faire actuellement pour freiner. Maintenant, je vous demande encore de liker. Quand vous likez, quand vous partagez, ça va montrer notre détermination. Parce que min, ko mi woni kon haalde, c'est avec des preuves. Nous freiner. C'est moi qui a dit, l'enfant de son père, je vais faire 2 heures de temps de live ce soir. Kala kadi technicien de mo deppuɗo, mi bulokay mo. Ça ne ment pas. Ça, c'est la voix de Paikoun Sarre, responsable de... Je vois mon gars, on va gérer, laisse tomber, l'équipe est dedans. Ɓe yiɗaa goonga. Ɓe yiɗaa réalité. Eh, laamu fenaande. Laamu fake. Laamu birdi birdi. Donc, jonnude mbuuɗi, ils vont tout faire pour m'attaquer. Et je vous promets, yaay han fermo ɗon, taw on kadi fof son wawata. Rien absolument. L'État andi, déjà je le rappelle, Tout le temps qu'il veut interrompre là, mi ɗuytay ɗi. Timma. Ɓe faala kon tardinde, en tardata parce que ça y est là. Ils sont interrompus plus que 20 minutes. Ils viennent nous interrompre. 20 minutes de lutte entre nous. Men gere, jama, ɓe waawata fermude hunduko men kon. Eh, ala. Awa, Ika, vous vous mêlez dedans? Ok, on s'en aille. Je suis là toujours dans mon fauteuil. Je travaille ici. Et puis, ça va être déliné. Ça peut pas être interrompu. Parce que nous là, ko ɓen faalete ɓen interrompude, ronkata. Minute. Wow. Laissez-moi déplacer cela. One minute, hein? Ok. Voilà. Ko kamɓe ɗo abbinen, parce que kamɓe ronkata. Enen hiɗen ɗo, en ronkata, en sikkata, en haaɓata, en yejjitata kadi ko e honɗum wonnoɗen. Parce que c'est bien programmé. Tout ça, c'est pour nous interrompre. Tout ça, c'est pour nous dire, voilà, nous sommes comme ça. Ils ont tout fait pour interrompre ma visibilité. Ils ont tout fait pour étudier la notification. Mais à l'ombre, on travaille. Donc, ça montre combien de fois je vous dis, ils sont là pour moi, contre moi. Eh, awo 300 millions d'euros si on nani. Eh, accane men. Ey, ɗo ɗi ɗoole de. O 300 millions ɗo, min mi yaltini fii majji. Les 300 millions que j'ai montrés ce soir, ça dérange. O 300 millions ɗo frappe on de. Mais quand ça passe à huis clos là, on a reçu les informations, on va montrer. Min ni mi réitère pardon an on e famille Dalen on, ko mi yenni kon, ko min yotti hoyreeji ɗin kon. Eh, Allah. On peut pas me résoudre. Laisse-les faire. Ils pourront pas. Ils pourront pas, parce qu'ils vont tout faire, mais ils pourront pas. Wallahi. Adama, ça va chauffer ce soir, de? On va taper qui le dit et je le rassure encore. Les 2 heures de temps, ça va passer ici devant vous. Je les attends, hein. Voilà. Paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nandayɗe e payle. C'est clair et net. Ça ne bougera pas. Ok. Ça ne bougera pas. Ici, c'est clair et net. Mais gars, comme ils vont dire qu'il t'a, ils vont comprendre que le meilleur reste le meilleur. On s'en aille, hein. Ici, là, ça ne bouge pas. Ça va taper les 2 heures de temps de nous interrompre et puis on va mettre ça là où il faut. C'est clair. Ça n'interrompt pas, j'ai pas de problème. Voilà. L'affaire de 300 millions que je vous parle, ça y est. Tout simplement, mettez le cœur, on bouge, hein. Laissez-les travailler avec nous. Minute, hein. Bien. Là, c'est moi qui avais mis en pause, hein. Merci beaucoup. Beaucoup de personnes qui m'envoient des messages. Ah, je quitte pas. C'est un tentative d'intimidation, tentative de déstabilisation. Mais ça ne marche pas parce que c'est ici. Yeah. On s'en aille, on va parler de 300 millions. Et voilà. Les 300 millions là, les fatigues de. Atatata. Quand vous mettez le cœur là, on va sécuriser la vidéo. Ça vous montre que ils sont dingues. Ils veulent tout faire pour nous interrompre. Mais ça ne marchera pas parce que ce qu'on a décidé de faire. Eh, Allah. Moi, quand même, je suis là, je ne bouge pas. Vous savez, il faut que ça soit clair ce soir. Et ils vont savoir qu'ils ne peuvent pas intimider cette vidéo. Et cette vidéo restera pour toujours. Et je vous promets, à partir de maintenant, secret le plus fort que cela. Le plus fort, hein, je vous le promets. À partir de demain, vous allez voir encore un autre style tir. Très fort. J'ai dit très fort. À partir de maintenant, ils vont savoir que je ne suis pas n'importe qui. J'ai plein de preuves pareilles. Ay, tun mi anndi ɗun ɗoo, meƴƴindiray on vrai, vrai. En gaynaali e Facebook on, quoi. Ça, c'est clair. Comme j'ai compris là, quand je montre votre secret là, vous l'attaquez. Donc, l'affaire de 300 millions que Fatou Gnelloy a reçu, ça vous montre d'abord, c'est la pure vérité. Parce que là, c'est l'État même qui prend leurs maintenanciers, leurs techniciens pour nous signaler. Et ça montre que ce soir, ils vont tout faire. Tout faire pour éliminer cette vidéo. Mais je vous rassure, de pires et de lourdes arrivent. Je vous rappelle encore, moi je ne recule pas parce que je suis un jeune depuis des années. Je suis là. E kadi, ko ɓe woni ɓe faamaali, sincérité on, o manipulation mo ɓe faala waɗugol e hoore meɗen, en tant que lan existe, marchata, billahi, wallahi, tallahi. Ça ne marchera pas. Aucune manipulation, aucune magouille ne marchera avec nous. Parce que magouille ko ɓe faalte kon waɗugol, ɓe waawataa, min mi rassiray ɓe ɗum. Min, on waawataa lan signalude, ɗum ko un. Deuxièmement, kala ko waɗɗon mi ittay. Ko ɗum ɗon wonɗon on faamaali. Hiɗon ƴetti lan illettré. Mais le jour viendra, vous allez savoir que je suis un savant. Jour ji aray, anndon ko mi savant. Ɓe décourageaki fow, wonɓe ndaarugol. Je vous remercie pour vos mètres de partage, pour vos likes. On va essayer d'avancer, parce que là déjà, mi waɗi ɓe en pause. Ils ont compris qu'ils peuvent plus. C'est juste pour leur montrer, je suis plus digne que, plus fort, plus intelligent, plus motivé aussi. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, il y a plus que 25 minutes à 20 minutes, ils tentent à nous intimider. Ils pourront pas. Parce que ko no waɗi kadi, waɗi si mi holli on, ko fii on yi'u. Anndon ko mi wonon kon haalande, ko sincère. Donc, dans ces 300 millions que Fatou Gnelloy a reçus pour l'intimidation de Cellou Dalein, fop yi'i, o yi'i kay ɗon mbuɗɗi, c'est preuve. Et je vous dis demain, je vais vous envoyer des preuves plus fortes que ça. On demande pardon non ko landi ɗo, c'est assez faux. C'est une manipulation au sens. Je vais vous dire, ils sont souvent des stratégies pour nous signaler. Ils prennent beaucoup de différences sur nos vidéos. Ils se plaignent. Mais leur plainte ne marchera pas avec moi. Parce que je vous dis, quand tu entends et quand on fait, c'est différent. Allah walli en ta ko contenu original, min mi woni waɗde. Je prends pas d'œuvre des gens pour mettre sur ma page. Donc, tout ce qui fait partie de ma page m'appartient moi-même. Donc, je suis le propriétaire et le créateur de ce que page, Paikoun Saré officiel, reste de lumière. Dans ces 300 millions, hande hakkille maɓɓe ɗen, c'est comment manipuler le peuple. Comment faire des manipulations. Et ça montre aussi plusieurs choses. Je vous demande de partager la vidéo. Tout simplement, leur stratégie, c'est comment nous attaquer, intimider. Et je vous rappelle, quel que soit Pédix, ce que j'ai commencé de découvrir là, ça va s'en passer. Pendant 2 jours, pendant 3 jours, demain, après-demain, j'ai dit 2 jours successifs, on va être dans ce combat qui va être noble, très fort. Et ne vous découragez pas, c'est comme ça on va les gagner. Ils sont forts. Et je vous rappelle, Paikoun Saré que vous voyez devant vous, plusieurs nous comptent des illettrés qui ne connaissent rien. Et je vous rappelle, On va gagner cette combat noble. Ko mi haalani on kon, ko enen luttitanta. Parce que ko enen jogiti réalité on. Kamɓe ko on tampintinnaade. Et puis, à partir de là, quand vous ne partagez pas, plusieurs personnes, buy henditotaako notification vidéo ji an ɗin. Fii honɗun? Parce que ko ɗun ɓe woni gollude ni ka nder page an. Hiɓe waɗde fii ta audience on hendo, ko nenete hollugol Paikoun Sarre woni en direct. Et toute une personne qui me regarde tout simplement, si ɗa yiɗi ko mi watta kon, ko mi landi ma ko ya partage, like, ɗun ɗon tun landaɗa. Parce que à partir de là, hiɓe gollude à l'intérieur. Anta mi alali parti Doumbouya on ka. Manipulation ko ɓe eɓɓi ɗo kon fii audio Alpha Condé pour arrêter certains ministres. J'ai pas parlé ça d'abord. Ils sont juste interrompus cette vidéo, là où j'ai montré l'argent qu'ils ont donné à Fatou Gnelloy. Et j'ai pas montré comment le CNRD a aidé Fatou Gnelloy de sortir en Guinée. Le moment que j'étais en Guinée, vous savez bien ce que j'avais dit. Ɗun fof miɗo jogiti. Fop, awa non itti ɗo ɓe déclenché kadi guerre mo 10 ans hakkunde amen. Yeah. Je le dis avec propres yeux. Min on waawanaa lan fus, rien absolument. Et à partir de là, ils vont comprendre. Ils pourront pas. Ɓe anndi kadi ɓe waawataa, parce que luttitanii lan. E ko mi woni haalde ɓe jentoo. Ok, on s'en aille dans notre lutte. J'ai dit, on va faire les 2 heures de temps. On a déjà 1 heure 36 minutes. Déjà, bientôt, aray no en lanni vidéo men on. Mais comme ils sont interrompus le temps passé là, vous allez voir quand vous regardez la vidéo, il y aura ça dedans. Ko ɓe interrompi kon. Mais ɗen anndi on to wonnoɗen ka. Min mi yejjitaali, je suis là. Et je remercie tous les fidèles personnes qui fait de cœur, qui partagent, qui like. Weltanike on, onon kadi on anndi, wana hoore vide jooɗii ɗo ka. Donc, eux-mêmes, ils sont compris. Ils ont besoin de moi, hein, mais ils pourront pas. Vous pouvez pas m'avoir comme ça, parce que là où je vous parle, vous pouvez pas signaler. Si ɗon faala terte, si ɗon faala jokke. Kono ronkata. Parce que min ko woni gaa kon, hino ɗo. E yaay kadi haa taw on gaynata. Taw on vous ne pouvez pas. On demande pardon ko landi ɗo, c'est pas sincère. Déjà, j'ai montré, acce fuɗɗitoɗen ɗon, ka 300 millions ɗon. On gayni birdi birdi on. Est-ce que encore on finit birdi birdi mon on? Vous avez encore terminé? Oh, compte ji maɓɓe, min mi signalata. Voilà les 300 millions que je vous parle, que Fatou Gnelloy a reçu par le CNRD. Les 300 millions est là. Min non si ɗon faala, on yoɓay ɓuri 1 milliard contre o page ɗo. Vous ne pouvez pas. Parce que je vais empêcher pour que la page. Ko ay page Alpha Condé on. Ko ay page Alpha Condé on ɓe signalirande lan ɗo. Jooni ko page Alpha Condé on, ko windi ɗon Alpha Condé, ko ɗon ɓe ƴette ɓe signal. Ɗo jooni ay page Alpha Condé on ɓe signalirande lan ɗo. Jakani. Awa ɗo ko haaju nani. Hakkunde an e Allah. Hay page Alpha Condé. Awa nde welay. Je vous dis, hein, même les pages d'Alpha Condé, ay ɗum ɓe signalirde ɗo. Mais ils pourront pas. Ils pourront pas interrompre. On va rester jusqu'à... Parce que non. Voilà. Mais ino kirɗi. Je vous dis, il fait rire. Hakkunde Allah. Attendez, je vais vous montrer. Awa kikiri on ɗo wela e woni. Quand même, ça nous reste 20 minutes, hein. Ça nous reste encore 20 minutes. On les attendait parce que ça bouge. Ça bouge, hein, ce soir. Ils vont tout faire, tout faire, mais ils pourront pas supprimer cette vidéo. Ça me fait rire quand même. Quand même, moi, ici, là, je ne bouge pas, hein. Les 2 heures de temps vont être chronées. Et puis, quand ça chrone les 2 heures de temps, ils vont comprendre ma voix, c'est ma voix. Et nous resterons. Je vous donne rendez-vous encore demain à 20 heures. Et voilà, ils sont tout fait, hein, tout fait pour nous intimider. Tout fait pour couper. Sago maɓɓe vidéo on ko yo kupu, o supprime o kadi. Donc, j'ai beaucoup de prévisions. Je comprends, il n'y a pas de souci. Non. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, vous voyez vidéo pour les tromper, pour ne pas que notre voix passe. Ils vont tout faire pour ne pas qu'on dénonce. Mais comme nous sommes là, on va dénoncer. Ɓe rewa e reweteeɗe ɗen fow. O fiita e ngal, o fiita e ngal ko ɓe waɗi ko. Awa hannde ko hannde nani. Ñalaande fooru nde, tawayde kay no foori moƴƴa, parce que e jaa ko secret tiiɗuɗo mi dénonci ɗo nani. Donc, je vous rappelle, comme il fait de 22 heures déjà, 22 heures 10, on a fait même 2 heures de temps. Ça vous montre qu'il ne veut pas que les infos passent exactement comme il faut. Leur stratégie ce soir, c'est pour ne pas que notre information passe. Je vous donne rendez-vous demain. Je dis demain, hein. Et voilà. Donc, mon numéro de WhatsApp, c'est ça va, oui. Je vous dis, ils vont tout faire. Tout. Mais ils ne pourront pas. Comme je fais. Hannde ko hannde de. Ah, onon tigi, ah, onon tigi on anndi hannde ko hannde ne. Ok, c'est ça, hein. Ça, c'est un combat très fort. Très fort, ça ne blague pas. Ils vont tout faire. Il faut. C'est ça, hein. Donc, demain, la manipulation des CNRD. Mi holla on janngo kadi piiji. Inch'Allah. Demain, ça va être encore. Yeah, donc, je vous souhaite une excellente soirée. On se retrouve demain à 20 heures. Ça va être encore plus fort. Je dis plus fort. C'est ouf. Je vous demande de se préparer encore plus fort, hein, parce que ça va être de ouf. Hannde ko tekke ɗen ni. Dolle ɗen no arde ɓaawo. Et ce que je veux vous dire, hiɓe kirɗi ga, parce que je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir. Bye bye.